raadios seltsimehed, las ma räägin teile ühe loo veel. Aastal kaua enne TV-d, kui jumalikud olemused ja saatanlikud koletised lahutasid meil meelt. Valguse taandudes külla saabub see, silmanurgas liigutused, kujud varjudes, rindkere voodi põhja vajutatakse. Vaatab sulle miski otsa, hõikad. Aidake! Palun aidake! Palun aidake! Liigutust ei tunne, nooti keel ei näe, tundub kehas, kaugemale jääd. Anna alla, kildudeks purune, anna alla, peegli näkku surune. Tere tulemast meie hulka. Surnuid viirastusi kohta tule, las ma näitan sul, kuidas olla võikalt julm. Piin nõuab nautlemist kui hobune rautamist. Silma enda peegeldust, mis sa täpselt näed, jälgi halba isikut, surnuks äkki jääd. Räägin teile loo Kasperist ja Jasperist. Jasper oli vitt, Kasper oli vaim vist. Kasper oli maru, ehmatas lapsi, noori ja kanu. Jasperist polnud väga tolku, ühtki mõtet tal peas ei mõlkunud. Külas peksti teda tokiga, Jasper poos end üles, kuid keegi ta laipa ei leidnud. Mädanema läks, tulid rotid. Külla mina leidsin tee nüüd. Ametlikult nimeks mul on. Või kui tahate, siis kutsuge mind lihtsalt Karlsson Matuselt. Ja ärge arvake, et ma vahel ei ela teie katusel. Jasperi loo moraal on see. Isegi kui sa midagi ei tee, ikka kõik on perses. Tule lähme lokile, vaikselt varjudesse, tasa lakkeme pimedusse. Milleks ennast piinata, koormata ja hiljata, lihtsalt ennast lõpeta ning tule ära minuga. Viin su elust kaugele, kus kõik saab uue alguse. Kui Tauno Pühvlil sisse krossis, kurjami täitsa ära trossis. Kui mõtled tundega, tundeid tunne mõttega. Kurat küsis, mida sa vitt seletad? Tauno vastas, no täpselt.